I told you. Wow, I miss Mama Mary. Papa, Ah. I miss Mama Mary. Opo. Oh, di ba? May angel po. Ang dami angel, oh. Eto mo, ang dami angel. Oh, wow! Hi, angel! Say hi to angel. Hi! Hi, angel na, hi! Oh. Si Mama Mary. Yeah! Ano na lang, nagmoto ano, e-bike na lang. Baka I miss Mama Mary. Oh. Ano na yan? Mga angel din yan. Ayan, oh. Talaga? Opo, daming angel, oh. Nato mo, 1, 2, daming angel. You count na how many angels dito. Mama, ang dami angel. Oh, di ba? Ang dami angel talaga. Mangingi ka ng candy sa angel? May candy ba yung angel? Ay, walang candy yung angel. Ang dami angel. Ang dami angel, oh.